Hello friends, kwtal job ni notification twi Hasteni Jobs YouTube channel o norok jotono lamsogo. Friends, tini ni kwtal notification wngkha thanai kisa swkango TTAADC ni bisingtwino data entry cum LDC job ni bagwi je interview ni date postpone khlaijak tongmani. Tei TTAADC ni bisingtwino interview ni bagwi tei waisa kwtal notification rwjakha 5 July 2022 no rwjakha. Tei o notification bisingtwi sajak tongo data entry cum LDC job ni bagwi interview ni borok wngkha narwai tongthai Guest House Khumulwng TTAADC o borono interview lajaknai. Tei norok interview rwni thangphuru tei logi original document twlangna nangnai, academic education qualification certificate, age proof certificate and valid employment card logi twlangwino interview rwni ma thangnai. Tei interview ni bagwi group A, B, C, D and E khagwino token number tei date rwjak tongo. Iro rwjak tongo group A, B, C, D, E hinkhe din kaisa no pasta holo no interview lajaknai dakti pairwna bagwi. To phaidi hinkhe chwng group wise token number tei date nailainai. Group wise token number naina swkang norokno kok thaisa koijago. Omo hai kwtal kwtal job ni video naina bagwi Hasteni Jobs YouTube channel no subscribe khlaina ta pokdi. Phaidi hinkhe chwng group wise nailainai. Tei date of interview wngkha 11 July 2022 ni simi no interview start wngnai. Tei group A o lajaknai swkangni 100 jona tei ukulokni 100 jona khlaina lajaknai. Tei 11 July 2022 ni group A o kwlaikha 1 ni simi 100 jora, hinkhe 11 ta ni simi 1:30 ta jora, tei ukulokni 3401 ni simi 3500 jora, hinkhe 2 ta ni simi 4 ta jora twino interview lajaknai. 11 tarikh ni group B o kwlainai hinkhe token number 101 ni simi 200 jora, tei ukulokni 3501 ni simi 3600 jora twino group B o kwlainai. Tei time wngkha ekino tongnai. Tei group C hwnkhe 11 tarikh ni 201 ni simi 300 jora, tei ukulokni 3601 ni simi 3700 jora twino interview lajaknai. Tei group D ni hinkhe 3100 ni simi 400 jora, tei ukulok 701 ni simi 3800 jora twino interview lajaknai. Time same no tongnai. 11 ta ni simi 1:30 ta jora hinkhe swkangni token number tei ukulokni hinkhe 2 ta ni simi 4 ta jora. Tei 11 tarikh July 2022 ni group E o kwlaikha 401 ni simi 500 jora hinkhe 11 ta ni simi 1:30 ta jora. Tei 3801 ni simi 3900 jora hinkhe 2 ta ni simi 4 ta jora interview lajaknai. Tei norokni interview ni borok wngkha narwai tongthai Guest House Khumulwng TTAADC o budro thangwi no norok interview ma rwnai. Oro group A, group B, group C, group D tei group E tongo. Tei norok bo group dro kwlaikha, o group dro thangwi no norok interview rwdi. Tei omo hai group wise token number rwjak tongo, tei oro date rwjak tongo. Tei norokni token number naiwi tei norok bo group dro kwlaikha, tei bwswk tarikh o kwlaikha, o tarikh o thangwi no norok narwai tongthai Guest House Khumulwng TTAADC o budro thangwi no norok interview rwni thangbaidi. To friends, norok nugwi mankha na TTAADC ni bisingtwi data entry cum LDC job ni bagwi interview ni kwtal notification. Omo hai kwtal kwtal job ni video naina bagwi Hasteni Jobs channel no subscribe khaidi.